Luis. Tama yan, oh. Silo. Kasi, repa, oh. Tatluan lang? O, sige. Sino magkakasama? Yo. Ano? 10 toes. 10 toes, oh. Sige! Ayo, Dad. Sino kasama natin isa? Ay, mama, ano pala? Ano, kaya? Oh, miss na, miss na. Dito na lang. Assign nyo na lang ako. Dati na lang. Tapos Pentos sila. down nga eh. Tatangkad eh. Ito kami. O, sige. Dito na. O, sige, sa inyo, sa kanil, dito ka lang sa amin. Yeah, dito na lang. Dad, dito ka. Sa inyo. Doon ka. Ayan. Miss. Yes, sir. Malakasan. Yun, oh. Yun. Nadali ako. Ano? Chinese style ba, no? Sige, bulan nila pag nakashoot. Oo, sige. Ako kay Kuy Stan. Sige. Kasi parang si ano to eh. Parang si Bruno. Jokic to. Parang si Jokic. Hey! Nice pass. Sorry, Dad. Ay! Nice. Sige, tira! Dalawa kayo! Nice one. O, ballers ball. Ay, shooters ball. So. Ay! Musik na yan. Nice pass. Ay! Labas tayo, labas! Sorry. Labas pala, labas. Palaban! Palaban! LAP! Nice. Palaban! Uyun na! Ayun na! Daga lang! Brad! Oh!